I kare mo ma wan wawoto i kabedo me Oceraka ma tye i Palaro kun nonge i Gulu District, dano mo ma en tye ki miti dok bene maro ni balalo omyero omedde mere ki tic ma megi i ngom acoli kakany kadi ka ladit lobo okwero kun owacci ni balalo omyero oa odok tugi dano li enoni i kare ma oniang ni kacokke ma megwa nyo gurewa ma watye ka rwatte ki kominiti bibedo i dye kal ma mege. En oryemo wao kun owacci omyero waa ki i dye kal ma mege loko lok owaco ni wan lukwo ngom dong yo nge wan bene kominiti cwinygi ocwer ento gutamo ni pire tek kong kiloki ka kiloko ci dong yo nge lacen gin dong gineno yo me tic ki en dano macalo meno i yo ma nongo gin gingeyo. Dong pi meno, an kacel ki tim ma mega ma Arthur tye iye kacel ki Marvin watamo ni opore ni i gang ka ma kijolo wan iye wan water mic me yat me tipo tipo ma biguro kacokke pa kaka biguro kacokke ma loko kwo pa lwak ma tye i adwol meno pore ni wan water yat ma ka odongo nino mo miyo tipo maber an bene weko dano cokke cokke maber ma konyo kaka man en aye gin ma wan watimo Lubanga omed botwu gum. Yat ene dong ka dong kacokke tye ki verify ki ko. In wapito me nyutone ni Acholi tye i ngom ma megi ko. Acholi tye i ngo? Acholi tye i ngo? Pwoyo matek.